Хэжэнгын аймагай интернат һургуули байгуулагдаһаар байгша ондо 65 жэлэйнгээ ойн баяр тэмдэглэбэ. Тус эмхи олохон жэлэй туршада юрын һургуули бэшэ, харин үхибүүдэй ёһотой гэр байра, эрдэм мэдэсэ үгэдэг, дэмжэлгэ абадаг газарынь болонхой. Хэжэнгын интернат һургуулиин бии болоһоор 65 жэлэйнгээ жабхаланда ойн баярые угтажа байна. Тээ манай интернат һургуули аяар 1960-да нээгдэһэн байна. Но тэрэ үедэ 120-ёод лэ үхибүүд ерэһэн байна лэ даа. Манай гээд лэ аймагай, гүүртын үхибүүд, механизаторнуудай, малшадай, бүхы районһоо гээд лэ зүүн тээһээ Загвастай, баруун тэндэ Хөөрхэ байна. Энэ селонуудһаа ерэһэн. Теэд ганса тэрэ Хэжэнгын район бэшэ, тэрэ үедэтнай баһал Хориин район, Загарайн район, Яруунын районой үхибүүд лэ эндэ һурадаг байгаа. Би баһа түрүүн ойлгодоггүй байгааб. 1960-да энээхэн уже энэ хоёр дабхар тиимэ байшан, үхибүүдэй хонодог байшан байгаа, баригдаһан байна гэжэ һанадаг байгааб. Тиимэ бэшэ байна. Мүнөө гээд лэ шэнжэлхэдэ энэ түүхые хараад үзэхэдэ, тэрэ 120 үхибүүднай, энэ хажуудамнай музыкальна школа байна. Вот тэрэ һургуули соо байраниинь байгаа, тэндэ хонодог байгаа. А хэшээлнүүдынь манай тэрэ нэгэдэхи Хоца Намсараевай нэрэмжэтэ һургуулида хэшээлнүүдынь болодог байһан байна. А хаана эдеэлдэг байгааб гэхэдэ, баһал тэрэ типографиин байра соо, тэндэ эдеэлдэг байһан байна. Тиигээд лэ тэрэ 60-һаа эхилжэл тэрэ һуури табигдаһан байна, энэ хоёр дабхар общежитиемнай. Тиигээд лэ 65-да лэ нээлтэ болоһон байна даа. Энэ хоёр дабхар үхибүүдэй байдаг байра. Тиигээд эдеэ хоолой байшан баһал 65-да бии болоо. Тиихэдээ лэ саашаа тиигээд лэ амаргүй ехэ ажал ябуулагдаһан байна лэ даа. Тус һургуули хүдөөгэй багахан һургуулиһаа мүнөө үеын хүгжэнги оршон ажахытай, оньһон түхеэрэлгэнүүдтэй болбосоролой эмхи болотороо ургаа. Энэ интернат һургуулида 1995 онһоо 2004 он болотор 9 жэл үлүүтэй захирал ябаһан байнаб. Тиигээд тэрэ үедэ хүдэлжэ байхада өөрөө хуу мэдэнэгүйб даа, СССР гүүрэмнай һалаад лэ, шэнэ гүүрэн, Росси гүүрэн байгуулагдажа байха ехэ хүндэхэн саг байгаа. Тиихэдэ эндэ захирал боложо ерэхэдэмни, эндэ хүдэлжэ байһан аймагай голова Даша Прокофьевич Суворов гээд байһан, эрдэм һургуулиин таһагай дарга Бальчинов Александр Дабаевич хоёр энэ интернат һургуулида ерэжэ хүдэлыш даа гэжэ, тэрэ Хөөрхын дунда һургуулиин директор байгааб тэрэ үедэ. Тиихэдэнь хүндэхэн саг байна, һураха энэ учебный корпуснь хаагданхай, юундэб гэхэдэ хуу хуушараад тура. Хана юумэниинь хуу, дээрэһээ үһөө юумэниинь хуу унажа эхилжэ байһан саг байгаад лэ. Тиигээд августын 1-һээ эндэ хүдэлжэ эхилээ юм. Тиихэдэ тэрэ үедэ манай Буряад Республикымнай түрүүшын президент Леонид Васильевич Потапов энэ һургуули ерэжэ хараад лэ, нэгэ заа мүнгэ һомолһон байгаа. Энэ капитальный ремонт хэгты гэжэ һургуулиингаа корпуста. Тиигээд капитальный ремонт хэнгүйл, энэ шэнэ һургуулиин лэ фундамент хэжэ эхилээ һэмди. Энэ интернадынгаа хуу багшанартай хуу суг хамта хуу хүдэлжэ байгаад лэ, һургуулиингаа хажуу тээгүүр лэ эндэ хуу барилга эхилһэн байнабди. Тиигээд интернат һургуули тухай хэлэхэ болоо һаа, эндэмнай совет гүүрэнэй үедэ хонишодой, хүдөө ажахын һаалишадай, хүдөө ажахын механизаторнуудай үхибүүд холын гүүртэһээ ерэжэ һурадаг байһан үе байгаа. Тиихэдэ гансашье Хэжэнгын аймагай бэшэ, Хориин, Яруунын, Загарайн аймагуудай буряад нютагуудһаа, тиихэдэ хүршэ Шэтын областиин буряад нютагуудһаа үхибүүд һуража, аяар 500, 600 хүрэтэр үхибүүд һурадаг байһан. Эндэ онсо анхарал гансашье эрдэмэй һалбарида бэшэ, харин хүмүүжүүлгын ажалда, бэлиг шадабари хүгжөөлгэдэ, тамирай болон соёлой хэмжээ ябуулгануудта хандуулагдадаг. Ойн баяраа тэмдэглэхын түлөө ехэ бэлэдхэл хэһэн байнабди. Урда зондо жэлһээ хойшо юумэ, оёдол, үхибүүднай юумэ сээжэлдээн, дуу хатараа бэлдээн, нэн түрүүн тээ хэлэхэ омогорхолнай хадаа бидэ мүнөө жэл ном гаргаба гээшэбди. Энэмнай түрүүшынхиеэ гарабана номнай, иимэ ном байгаагүй интернат тухай. Тиигээд лэ эндэ ном гаргаһандаа бидэ эндэ ехэл баяртайбди. 65 жэлэй туршада Хэжэнгын интернат һургуули хэдэн мянгаад түгэсхэгшэдые үдэшэһэн. Иимэ дүн эмхин тогтууритай ажал ба ажабайдалда тэрэнэй шухала үүргэе гэршэлнэ. Дүүргүүлээд лэ, гурбан бүхэн жэлээ дүүргүүлээд лэ, һүүлдэ пенсидэ гараха сагни болоод лэ, амаралтадаа гараалби. Аха, тиигээд лэ тэргэһээр лэ энэ һургуулимни ехэ гоё болорхо лэ гэжэ, һайн зон эндэ хүдэлжэ, һайн үхибүүд, ямар гоё үргэмжэтэй, һайн һайхан һургуулида һурана гээшэб гэжэ би энэ һургуули тухайгаа суута һанажа, һайханиие һанажа, хүсэжэ байдагби. Би 1968 ондо дүрбэдэхи выпуск боложо энэ һургуули дүүргэһэн би. Тиигээд мүнөө иигэжэ театрай хүтэлбэрилэгшэ Баатар Нимаевичай иигэжэ урилга хүндэтэйгөөр намда эльгээхэдэнь ехэ баяртай хүрэжэ ерээд байнаб. Тиигээд мүнөө энэ сугтаа һураһан зоноороо уулзажа байнаб. Энэ манай багшамнай ерэнхэй, 90 гаратай Ирина Санжимитыповна ерээд байна гээшэ. Тиигээд би энэ түрэл һургуулидаа саашадаашье һайханаар хүгжэжэ, буряад арад түмэндөө тон хэрэгтэй түрүү зон боложо ябаг лэ даа гэжэ хүсэхэ байнаб. Багшанарта амжалта хүсэнэб, бүхы һурагшадта гүн ехэ амжалта хүсэнэб даа. Энэ интернат һургуулида дүрбэдэхи классһаа хойшо, эгээ старший класс, первый выпуск болохомди. 30 хүн байгаабди, найман басаган, 22 хүбүүд. Тиигээд эндэ зургаадалан хүн ерээд байнабди, первый выпуск. 60 ондо тэрэ 10-тай ябахадаа интернатта ороһон байна. Тиигээд интернатта бүхы наһан соогоо тэрэ хүн болохо шанарые хүмүүжүүлхэгүй, бүхы абаха юумые интернатһаа абаабди. 65 жэлэй ойн баярта ерээд байхадаа бидэ ехэ баяртай байнабди. Тиигээд 1977 ондо хоёрдохи выпуск бидэ энэ 27 үхибүүд дүүргээ һэмди, тиигээд энэ ерэжэ шадаһан зомнай энэ зургаан үхибүүд ерээд байнабди. Тиигээд энэ интернат һургуулидаа бидэ энэ хүбүүнэй, басаганай буряад дэгэл бэлэг болгон барижа байна гээшэбди даа, тиигээд. Хэжэнгын интернат һургуули хадаа хүмүүжэгшэдэйнгээ гансашье болбосоролой тала харадаг бэшэ, харин үхибүүдэй нүхэсэжэ, бэе бэедээ туһатай, харюусалгатай байлгые сахидаг эрдэмэй гуламта гээшэ. Мүнөөдэр 65 жэлэй ойн баяр һургуулимнай тэмдэглэнэ. Досоомни гайтай гоё байна, зүрхэ сэдьхэлни баяртай байна. Мүнөөдэр бидэ дуу хатар бэлдээбди концертдэ. Бүхы багшанарые, һурагшадые, айлшадые энэ һайндэрөөр амаршалнаб. Энэ һургуулимнай мүнөө ойн баяр боложо байна. Тиихэдээ би юун гэжэ һананаб. Энэ һайн үдэрнай гоёор үнгэржэ байна. Тиигээд, ну, в общем-то, хуу гоёл даа. Тиигээд би һургуулидаа дуртайб. Энэ һургуули гэр бүлэнүүд, багшанар, нютагай зониие нэгэдүүлжэ, соёл болбосоролой хүгжэлтэдэ горитойхон хубитаяа оруулна. Арада гэлэй ниигээл, унахал гээл агаал, адундань та бижагал амаруулаарай гээл. Эдэрлагада намхан тэгээл, ябахал гээл агаал, абында маха ягаал, элшалуу